Karbi long ribirta kelang rape do anarat phan sami nilhin ban kardom nang panjurek lo kardom non karbi long ribirta ke thanpon je bang nili thari jit khamsa non birta thipi lang ponik sinang Bokalia PlayStation ke parlopon Rusen College atowar krong pli atowar kalabara room long init kithitang arpum kelong pon School long midday meal cook atuma phan bainong pa badang si pupen ghoti rong sapia long air set prung sepen kati song sai kedeng pon Kohorara tumpani panong pipon JCM skimpen ki pipon na langs kohorara tumpen lang enjoy da kijun long le puthak ning duk chipak lang pon Karbi ho Thomas Council tumpen ka separai pon PDC long ke Karbi rong saramai thonsri habaramai tumpen ta chikroi den theipusi sodak pen pachini pon non puthot birta ang tonpen lang ponik sinang tin di pai Chris Yarni Bokalia PlayStation ke parlopon sun para mate Rugasan College towar krong pli section 4 carver alo long pen Biswajit Das buket chitangar pum ke long pon nutun basti arong amekar taratas asopo Biswajit Das aten kan Chris kep karkau high secondary school long HS first year ang dengsi Charlie den bomlo lapan ke chitang abang arpum ke long pon ahutpen sbe school address mate a uniform ben si ke long pon laban ke kalver atung helong ban sami alang li kevek ber abat smi long pon Biswajit Das abang kedam tang chithi ni pai sirkep ani anta school kedam chi pusi hem sordum han chithan kanglo bon sami anung be an sami hem ka chilele da joksi Biswajit Das a hem soratum pan sami phone sami kololo bon sami a phone sami switch off lapan ke tebok trai jirpo chipi tum han region at sami thek pon long le dadlo bon sami pini chithi ni pai Chris Yani bangke Rugasan College adung head along ki chitang abang arpum long pon lo bike accident pen jongsi apran kedam luputang te Biswajit Das abang sami kichitang abang arpum sami hong sidopu bon sami non bang kichitang abang arpum sami kalver alo sidu lapen gala punat bite bang sami thangke hengdo asim thek pon long le lasi kumani abang phu pang thek dek the tum pen si apran kan budeta hai posi ai ik bang preketing do ningje pon হাতি লাগে কি নাম আছে বিশ্বজিৎ দাস কিমান বয়স হ'ব বয়স 18 নহয় এনেকা হ'ব ক'ত কিবা ক'ত পঢ়া কৰে নেকি মই লোকেজন কাকক কলেজতে পঢ়ি আছিলে হাই ছেকেণ্ডাৰী ফাৰ্ষ্ট ইয়াৰত শনিবাৰে ৰাতিপুৱা ওলাই আহিছিলে স্কুললৈ তাৰপিছত সি মানে দুটামান বাজি গ'ল সি যেতিয়া অহা নাই আমি ফোন কৰিছোঁ ফোন কৰাৰ পিছত মোবাইলখন ছুইচ অফ তাৰপিছত আমি যিকেইটা নাম্বাৰ আছিলে সেই ফোন কৰি সুধিছিলোঁ নাই ক'তো নাই সি তাৰপিছত গোটেই ৰাতিও অহা নাই পুৱাৰ পৰা যোৱাকালি আকৌ পুৱাৰ পৰা আমি তদন্ত লৈ আছোঁ পোৱা নাই খবৰ ৰাতিপুৱা ইয়াত খবৰ পাই আছোঁ যে ইয়াতে এক্সিডেণ্ট হৈছে বুলি আহি চাইছোঁ আৰু গাড়ীখনো আমাৰ চব আমাৰ বাকীও কি নাচা কিবা কিবি কৰে নেকি নাই নাচা নকৰে কিবা সন্দেহ আছে নেকি কাৰোবাৰ পৰা ঝগৰা কিবা কিবি কৰে নেকি সেইটোতো আমি জানা মতেতো আমি তেনেকুৱা খবৰ পোৱা নাই এতিয়া ইয়াতে দুখাইছে কেনেকুৱা মানে এক্সিডেণ্ট বুলি ক'ব না মাৰ্ডাৰ বুলি এক্সিডেণ্ট বুলি কেনেকুৱা কম চাওক আপুনি গাড়ীখন একো হোৱা নাই গাড়ীখন আছে তলত গাড়ীখন যেনেকুৱা গাড়ী তেনেকুৱাই আছে আৰু মানুহজন এক্সিডেণ্ট হ'লেতো বাহিৰত পৰি থাকিলে হয় কিন্তু মানুহজন আছে ৰাস্তাৰ ভিতৰত কালভাৰৰ ভিতৰতে ৰাস্তাৰ মাজে আৰু মাথা আছে ভিতৰৰ ফালেদি আমি কেনেকুৱা কম এইটো এক্সিডেণ্ট বুলি এইটো হয় কোনোবাই নিজে কিবা কৰিছে এতিয়া বৰ্তমানলৈকেতো এনেকুৱা সন্দেহ নাই ন কাৰোবাৰ পৰা ঝগৰা কৰা কিবা কৰা আমি তেনেকুৱা ক'ব নোৱাৰোঁ সি যদি কাৰোবাৰ লগত কৰিছে আমি ক'ব নোৱাৰোঁ ঘৰত থাকোঁতে এনেকুৱা ফোনৰ কাজিয়া কিবা কিবি নাই ঘৰত থাকোঁতে হোৱা নাই এতিয়া কলেজত অহাৰ পিছত যদি কিবা হৈছে সেইটো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ Bokalia PlayStation along ke durai komsai ki tongpen sami labang so birta longsi tongse kotpen adimak long an pali dundo lapen kichitang arbang arpum ban sami chipari deng ponsi sai aron tengpen klempon lo lapen ke non amat ke kupi ko son pen tong labang so bang phubang apran kidam jeloni klarda birta avelang la so putak sami klarda birta long dun si apan si rai komsai ki tongpen dode sang chipin pen don sai klempon bomlo Asam angkang pilong school home tinalong sami hanan kitundun mate midday meal cook atuma phan achiklo bainong pabanang jipu Assam government atumpan kachingi pon aningkan barder pisami kip Assam government atumpan kipachun pipe rega joksi chithi ni pai Chris Yani all Assam midday meal cook stations amaipu Sobita Bora
Chunbang Trisanath Lapenki Onil Rong Hang Tumben Kespatir Pipon along Midday Meal Cook Stations ni Marli Atum Pant Guwahati Rong Supialong Katisong Asai Kedeng Pon All Assam Midday Meal Cook Stations along Klembang Piatum Pant Achiklo Bainong Suri Sirkebra Parotroxian Abainongan Pabat ng Ponang Ji Lapenki Sorkar tumpen sorlo so tumpan ki pipa jirpon scheme do ansami alang li tumpen smi long dun lab nang jipupen air set pung sepen Guwahati Rong Supialong Katisong Asai Kedeng Pon Nilituma Phant Achiklo Bainong nang papat Vivek nang Jipura kedam tanga por hutsami Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Phant pin pura lu pajardam si chingki thanpon lu bon sami pinani anta thangnat birta kapitera joksi sai jokje pe nilitum stabe hong anbang si chi song nilituma Phant sami Bainong asap sovet pinki nilitum da poson ban si kireng unpoma lasi nilitum Phant Bainong nang papat be tiki labang sukache songpon bang nilitum ington pon pelu busi ni marli etum pen pharengke thingdu ningje pon আমাৰ দৰমহা মাত্ৰ 1500 টকা এটা এটা মাননি আজিলৈকে আমি দৰমহাটো আমি কি কৰিব লাগে আন্দোলন কৰিব লাগে 1500 টকা এটা সামান্য মাননি অসম চৰকাৰে আমাক দিবলৈ টান পায় চেণ্ট্ৰেল চৰকাৰে অকল 1000 টকা দিয়ে আৰু অসম চৰকাৰে আমাক দিবলৈ টান পায় আৰু সেই কাৰণে আমি আজি আন্দোলন কৰিব লাগে আমাক অৰুণোদয় লাগিব আমাক দৰমহা মুকলি কৰি দিব লাগিব আৰু যেতিয়ালৈকে কৰি নিদিয়ে আমি আন্দোলন কৰিম nilitum sarakandan nak citong pasi nilitum majo pakamati pendang nilitum kimang masih pasi kimang man nilitum ibang batai dulu sekarang niat nilitum kan itum hemonto sari nilitum panang langle la so pasi non nilitum pini ola sama aran duni om tatum tan nilitum pini la pratibat lagi kuri la si pini arni kedang nak citong dundek nai la pen itun kidang ni malitum ko an makisung la so la putak ya lang li jini sita nilitum panang jini ne so sidang panung tip sido pini arni ka lang lidak mang betik kan itu pini ke Jepang tak sita me mate narus ni kan medak sini tinte sang tip sido mate nitum cisong komi sini tinte sarapan nitum kacing hon ke sini halang kan kaldom na kacipi pan sini sita sarle po batai sile ni malitum kiduk kipoy alam namat hana batai sila ulat yang nitum apor do OF nitum cikai susunya lang kan cuni dulu Nalitung kopiya pot la aputak sila pusone te proseson do nang pagla. Nilitung apan 2005 nilitung kitun kidang stop ini ari kata nilitung pan ke mainong tang na tang ka suri sila na ka suri siata na piberwe matude tukor ko hati sina ko lapen tanta nilitung isu mate nilitung kitun pan tanta dorne la sila so ko nilitung na na ba ke nilitung suri sirkap la pero troka poisa nilitung pan mainong nam na ko na ko sinyala sar tun pan nilitung non budget semua ya hospital tindak ini tindak kenal jono tak pun nak teknologi tindak jipu sih non tindak tinton Nalitung ma ciklo yon pen suri sirkep atangka longna polapu abang ma. Itu suri sirkep lah protokol atangka longna polapu sendiri tu ke hari ini olon ini tu langsung memudahkan kita tak sedap ini ada langsung alam tadi itu kenapa nungsi. Lepas orang doi, hektar lun pas orang doi tanah. Asuni kaprek hektar lun tanah. Satu dah kita no baju sirkep panili tidak. Dan baju kita sendiri. Lah ada ini tu suri sudah proses ini kita nak kita boleh pakai ini kita perlu lah sinon pakai ni mali tu ke. Lah suri sirkep lah protokol atangka nak betik ke. Lah soal dulan suri wipe sini kan. Tempat ini kan. Konar pen nalitung ke bangke? Nalitung konar pen ke bangke? Nilitung ke Karbiangon, Karbiangon penitum. Ya, tu yang persibah, la sinon pakai orang sana kalau kau penitum cepat dulu persila so. Kena kita mau ambulan beri, la kalau kau ni kata ni, la sinon mana pakai. Ini satu kali nilitung kanon, ada jonata bukan long kami pun nilitung kanon nole, la sisa di non la nilitung kau ini. Himanta sarang metik ni kita dapat sido cik
Erset phung sepen ni marli tum kache song bom apor hut sami law and order tum todun paksi malong so apor phan ki khangun cheklo bon sami ni marli atum pan sami Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma phan chetong kanglong bek nangji lapet alang tum kisung ke boy alam muksak me chithan kanglong bek nangji pusi ke hang taram pon simin mi pin anlo Bon sami Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pen sami kaprega sai ki doko joksi labang so sailong chitong hum thak chedelo lapen ki kaprega adular aphan se alang sami chitoy jun pen si ni marli atom pen chingki than pon si Assam Chief Minister aphan ke panong pen alu sami alang li adi deng si puthot pajir pon thulo ongkam mokam pen darden son rongkar karbi long ri dreta Lakhai ke ratrok Durbagri MSc Consensi ke Parliament Kohora PhD Department atumpen JJM scheme mate Jal Jeevan Mission scheme pen rat atumpan joy ki pen lapen mission pen kijun lang warsai ki piponji phan pura filter atingki sami kimrang ponlo bon samel bangso filter kimrang pon de phisami Kohora ra atumpen labangso JJM scheme pen mate Jal Jeevan Mission scheme pen lang enjoy sami kijun long pon perek ajoksi ra atumpen ningang samsi chipaklang pon PhD Department atum do kok puwai fit sami sai jok jepens rong pliara tum ching room si methang akhia datpen alang li tum labang so filter ating kilong sami ke salam pon sami batai dukong nanglo chithan pon melo rada tum phan ki sung ke boy lapen joy kepen mesen avar sai lang ki jun ki pipon chi phan posi PhD Department atum ban sami bipon lo boy fit sami PhD Department atum pen asai ke oi jok si sai jok jepen ratum thur pak pen si methang asai sami chiklem pon thunang kok lo lapent JJM scheme pen ke salam pon alang pong mate apipi longle ki pi pedera jokpen si pinang an ke non ma ki kheng dolo lahai lang alang pong mare pipi aning kanang dun de si kheng no et baki ning doglo pusi kohra ra tum pen ning jepon lesi ajat ponut prab jin pen labang su hawra ra tum phan joy ki pen lang ki pi pon chi phan cha alang li tum pen chuning ri pon kohra pen mir sing tok bi karbi long ri berta akam ke claim ke tang et lo pul he sita nili tum alang abang ke junlong le dallo nona bangke sta tang humpurno ne tang pa memelo ne tang pa melo ne labang ni litung ke chini ne dallo ke claim na tom alang litum si chini po ku pigo sonsi ke claim na ku unapen ku sonsi connection nang ne lage ni litung ke chini ne dallo ase non prab jin pe ni litum aphan ke tang lahai kadu ke nang lang pen ni litum adon tin la rong pliara da phan lang nang pajun long sonde mesen po lahan lo sita la department me tang elo pu tame rong ke tang elo pu lo he tang elo sita me alang abang ke junlong le dalo no bang ke sita me nang li tum alang le junlong le pu sita me adon tin lason pipe anta nang logai era puson ke thenglong dolo nang la bang ke dolo nang logai lo sita along pen ke kisuman le lo he kisuman adung ke le pin la ke le siki ong la de inur bahini bang phula sonang ke thanun da do je nang li tum lo so apai pi bang long sita me ki pi peta dupi palam the ko ana hok la thang pachini du ha dak nili hem along da lason lo nili ke aprang benda pudun lo he pip nangi pusita me alang litum pip kang ke delo connection lo tata nili me thang masi kichi pip thu lo ni ne amoy nang klo lo he asap la ben ke nang klok le pin ong ke la ben ga pin no pini ansita me long le delo pini ansita ve lo non ma nili hem de delo adon tinda ave de lo pule puta melo non e don doni doji na ne klo power lan velo tante nang le tum la committee seng alo pripumen nang le tum pu la committee asal nang le tum pilo non chuning rit la son no committee seng alo puta nili tunga arjulong le la pen chini ne pini non dak anang humri sinili tum dak se arjulong la committee ta seng alo puke sta ko malone a president a secretary member ko mamalone la ke nili tum chini dunde ase non nili tum pini ani kang samalom ko masi president secretary member ma nili tum humri dam po chingki che than po la cheng bai thu po lal an vello tela bang so ke claim hola da contractor nang li tum pini ka chini dun duma ka chini dun a contractor puke chini dun de sita enege la department of source che claim de pursi nili tum arjulong lo he amen charge da ke tang ba charge amen ke chini dun de sita nili tum ke 10 puan vello ka chini ke he amen bang ke SA lo bon amen bang chini ne 10 puan ve SA lo ke dia sai ke SA pulan vello ka chini ke choroi lo nang limen thanik tha limen Nelson Rongpha choroi Karbingo Tamas Council atumpen VDC pa chunchi pu siding bomba porahut Karbirong Saramaya atumpen ke chikroi tu nek thepu prexam havar along pen semi phrengke mai ini ponsi sodak pen pachini ponlo
lapuson thak si chithi ni bai krisiani karbirong saramai dhonsuri hawaramai atum pen sami phrengke mai ini ponsi VDC ki pachun chi polong ke chikroi tun dekthi atheki 6 dula long ria long pen ke paragraph 3 la pen paragraph 4 ateng pen si traditional village development council abang si nangji gaw panchayat pen la VDC ke papa ji purom ke chikroi tun dekthi la si karbino tamas council CM Dr Tram ronghang sami prabjin pen labang soputa ka chen pon saraksi kimi lapan ki VDC ke nangni Traditional Village Development Council si nangji pusi karbirong saramai dhonsuri hawaramai akonchin bang rajen ronghang rong asar reperson hanse lapen kia maipu risorong pharatum pen phrengke thinu ningje pon Laton Council pen kes karbirong Council pen VDC akimi kiseng ponji pu aputhak nilitum kadokawe dak dhonsuri constituency karbirong saramai tum aneng ki open si niliatu la social media litum dokono nasi jongsi la so VDC abang jongsi ahokpet nalitum pondet putante nilitum karbi akhela dak thonsiridet kalilo all karbi anglo homostiten ta itum karbi akhebanga katikuk dujibusi nilitum mathapo karon ladak tokdak 6 schedule area lombangke panchayat aron bangke napalun epu ladak itum constitutional long talk that afisita me natum papas ponje abanji boribo jala si nilitum banke da dhonsuri constituency karbirong sarmai hinpen banke lage kroike pusi nilitum pini si don tharlo la si nilitum 17 an engkan be nilitum si songbon kiwang bom karbi rong sarmai pe nilitum akima itu customary lo ateng pen itum 6 sudela arona ateng pen nilitum ajakong kachi ha la council pan itum la model draft bill 2022 nengkan hala governor log pen la so draft bill abang fansi la approval puan fansi nilitum hin penta zoning ripon lo la si la so bang jong sina claim pipe putang te nilitum dak dhonsiri karbirong saramai hin pen sitame nilitum kasi song atuar deng ponang kok po pusi nilitum la social media pen nilitum si paklang pon lo la si nilitum concerning riji bangke nilitum autonomous district council Dr Tuliram Rohang sar bukulia mai long tani nilitum phalam chanang kipi penge wathalang so long tani nilitum phalam chanang pitang lo la si jong si la so ateng na papleng pe putante nilitum ta ka pre atuar abangke kilan ponang kok po la si nilisarat aphandai nei jithe sar bang itum jitu akimang rong asar tum dekar biang long rong asar maya tum phan pochobai be bugan ilitum ta aning chithedo sidame la tong sekot la so decision ke na bang sini to aning ki oi ba aning ki duk dolo na jinon la so bang nani immediate la so alam the puthak ba nali lam klar chi pipen rong asar tum phan aning paw epen per ke claim ponji phan sini ni hindon choling pon lo Pini karbilong ri bertapan ki lan bang sikang ton piglo domi thakme kardom